Selalu saya katakan di Dewan Rakyat dalam perbahasan bahwa sangat pentinglah supaya tata kelola kita ini, governance kita ini, kita desentraliskan. Mana dia keputusan-keputusan jangan 100% di Putrajaya. Saya berkesempatan berada di SK Pekan Kiulu karena menyertai satu gotong royong untuk membina tapak sukan untuk volleyball dan sebagainya, dan kita laksanakan secara bergotong royong. Jadi bila sampai ke sini, teringat pula saya dengan sekolah ini di mana dia telah mengalami satu musibah pada tahun 2014, yaitu sekolah ini terbakar. Karena bila dia terbakar, memang pada ketika itu bermasalah dengan bangunan. Dan selaku ahli parlimen waktu itu saya pun berkesempatan untuk memberi sedikit peruntukan untuk membina kelas sementara yang ada di belakang sana. Apa yang menarik ialah sekolah inilah di antara sekolah yang pertama diberi peruntukan oleh pihak kerajaan dengan menggunakan teknologi IBS untuk membina. Walau bagaimanapun dalam pelaksanaan itu saya masih ingat lagi belum ada kontraktor yang khusus untuk IBS, dan mereka mempunyai pekerja-pekerja yang terlatih atau berlisen untuk memasang. Nah, ketika itu saya masih ingat lagi yang pemasangannya tidak berapa betul dan terpaksa dirubuh balik dan dibina balik. Sebab itu memang pembinaan sekolah ini memang terlewat lah, memang delayed lah. Apa yang menarik ialah bila dibina sekolah ini ya dengan 6 kelas, dengan bilik guru, dan memang komplit dengan tandas lah, tandas yang agak bagus, ada untuk guru-guru, ada untuk pelajar perempuan dan pelajar lelaki, cantik ya. Tetapi sekolah ini tidak ada dewan untuk berhimpun. Jadi kalau kita lihat di sini, memang inilah antara tempat mereka berhimpun. Dia punya bumbung pun memang rendah ya. Jadi kalau waktu panas, waktu matahari terik memang susah lah di sini. Tapi kalau hujan memang sinar mereka gunakan, sebab memang ada pantas di belakang sana. Dan ada perancangan untuk membina satu dewan sinilah. Kalau bagaimanapun sehingga pada hari ini dewan itu tidak terbina. Ya, yang mengherankan ialah bukan pula dewan yang terbina, tetapi dibina pula tandas di bawah satu proyek pada tahun lepas 2023, di mana kerajaan meluluskan serentak di seluruh negara menaik taraf tandas-tandas di sekolah rendah dengan kos 70.000. Jadi dapatlah di sini bangunan tandas. Nanti kita akan pergi tengok sana juga. Ada 4 pintu, 2 pintu untuk lelaki, 2 pintu untuk perempuan, ya. Jadi kalau kita lihat 70.000 itu, saya ingat cukup juga untuk membina bumbung lah, kalau membina dewan lah, ya. Tapi itu pula tidak terbina. Jadi itulah yang selalu saya katakan di Dewan Rakyat dalam perbahasan bahwa sangat pentinglah supaya tata kelola kita ini, governance kita ini, kita desentraliskan. Mana dia keputusan-keputusan jangan 100% di Putrajaya. Biarlah ada input daripada sekolah. Macam di sini guru besar boleh bagi input, PIBG pun boleh bagi input bahwa dia perlukan dewan perhimpunan, bahwa mereka perlukan satu tempat untuk bermain ya, volleyball, main tenis dan sebagainya. Bukan kos sangat besar pun. Hari ini kita bergotong royong pun berapa itu mixer saja kita antar, dan saya sendiri pun akan turut bergotong royong. Pagar pun perlu dibuat yang sangat penting sebab diorang ada tandas di sini. Jadi oleh kerana tidak ada input ya, jadi apabila itu peruntukan sampai sini, sekolah tidak mengatakan oh boleh guna nggak peruntukan ini untuk nih. Pihak PPD tidak mengatakan tidak boleh, ini hanya untuk tandas. Jadi jadilah tandas berlebihan, tapi ada prasarana lain yang sangat penting yang tidak terbina. Tandas berlebihan, tapi ada prasarana lain yang sangat penting yang tidak terbina. Tandas berlebihan, tapi ada prasarana lain yang
sangat penting yang tidak terpikir. Jadi itulah, di sinilah asas kenapa kita mengatakan decentralization, biar pembuat keputusan itu kita turunkan di bawah, di peringkat sekolah, lepas itu di peringkat PPD ya. Kenapa kita membazir? Kenapa kita tidak rancang betul-betul ke penggunaan duit itu, pembangunan itu, supaya dia memenuhi sasaran. Pembangunan duit itu digunakan apa yang sepatutnya. Jadi inilah, kalau tidak habis-habis. Tidak habis-habis kita punya keperluan ini, sekolah daif, tidak habis-habis karena saya nampak di sini dari segi perancangan itu agak lemah lah dari segi keperluan dia. Jadi patutnya yang perlukan dulu dibuat ya. Barangkali boleh kita pergi tengok tandas lah dari sini. Kita jalan pergi tengok, kita pergi tengok tandas yang original lah. Kita pergi sana dulu. Jadi ini tandas perempuan, 2 pintu untuk perempuan, untuk cikgu, dan 2 untuk murid-murid. Dan di sini begitu juga 2 untuk murid, 2 untuk cikgu-cikgu wanita. Memang cantik, ada cermin lagi, memang cantik lah. Memang cantik, tetapi walaupun cantik begini, nah mari kita tengok yang 70, dia bagi lagi peruntukan 70.000 untuk tambahan dengan tandas ini. Sepatutnya duit itu digunakan untuk lain lah, seperti apa yang kita mau ini pakai ini. Nih, sini kita mau gotong royong hari ini. Ini tapak untuk main volleyball, main tenis. Sepatutnya boleh siap lebih lagi kalau 70.000 ya. Ini dia punya tandas yang 70.000 itu ya. Jadi 2 pintu untuk perempuan kah? Ini perempuan 2. Ini perempuan, sini untuk lelaki. Dan boleh tengok di sini. Setelah diberitahu bahwa pada mulanya ini dia kasih naik lagi sini, rendah sini, tapi ini dia punya lubang itu lebih tinggi. Pada mulanya itu dan saluran. Jadi dia minta kasih naik lagi ini dan sebagainya, macam-macam lah. Jadi banyak memang isu dari si pembinaan, sedangkan bangunan ini simple lah, kecil lah. Inilah contoh dia di mana kerajaan sepatutnya boleh menjimatkan duit, boleh maksimalkan dia punya impact dari segi pembangunan. Mesti ada, kita panggil dia lesson gain daripada pengalaman ini, sebab hutang negara pun dalam triliun sudah. Dan itu perlu kita berhemat dari segi mengagihkan duit itulah. Dan jadi saya ini ahli parlimen, saya juga ahli jawatan kuasa pilihan khas parlimen mengenai keuangan dan ekonomi, dan perkara ini sering juga saya sebut di sana, dan saya akan ulangi lah perkara ini supaya kita dapat sampaikan pada kerajaan secara berkesan.